Hinga mo na malalim. Yan. Tigil. Push. Tae. Very good. Diretso. Yan. Diretso. Yan, diretso. Diretso. Ito na. te. Sige, wag mo na Diretso. po. Sige, sige. Okay, Andyan na. diretso. Diretso. Ate, Okay. huwag Hinga sa malalim. leeg, huwag sa leeg, huwag Hinga sa malalim. leeg. Tigil. Push. Bangon, bangon, Hinga bangon. malalim. Push. Ganyan. Yan. Very Ganyan. good. Sige na. Ito na. Andyan na. Sige pa, sige. Push. Isa na, kante na lang. Ayan. Oh, yung dami na mo. Okay. Tigil-tigil. Ang sakit. Ah, dyan na sa cord coil. Okay.